Elle a eu 25 ans chelle année-chi. Ah, ch'est eune fille fell'mint sérieuse, qu'elle disot s'maman. Marguerite, elle a fait toutes ses études dins eune grande école catholique chez les masseurs. Tous les diminches, elle va à messe avec ses parints et elle cante même dins l'chorale. Es papa, i dit d'elle que s'biauté all' est intérieure, i n'a que les gins bin qui saitent l'vir. Ch'est vrai qu'avec s'paire de grosses lunettes à la Nana Mouskouri et s'coupe des ch'veux à l'Mireille Mathieu, es biauté all' est vraimint bin muchée. Marguerite, elle n'a jamais commis l'péché d'chair. D'ailleurs, à s'maison, tous cheux qui concernotent ch'péché-là, in n'in parlot jamais. Parce que cha n's'faisot pas. In n'parle pas d'cha chez les gins bin comme i faut. Pourtant, Marguerite, elle étot comme les autes, elle sortot tous les samedis avec ses camarades. Et d'pus in pus souvint, cha tournot dins s'tiête, et l'invie d'faire l'grand jeu comme tertous l'tentot vraimint fort. Mais comme toutes les jeunes filles bin mises, elle avot peur ed querre d'zeur quéqu'un de pon vraimint sérieux. Par un biau jour, Marguerite a pris s'corache à deux mains et ch'est toute rouche qu'elle avot osé d'mander à s'maman : « Man, commint qu'in dot faire pour savoir si s'n amoureux ch'est bin ? Commint qu'in peut ête seure de s'n affaire ? » « Écoute, m'n infant, qu'elle a répondu s'maman. L'meilleur moyen, ch'est d'faire comme mi avec et' père, ch'est facile. Pour vir si l'garchon avec qui que t'fréquentes i est sérieux, d'mande-li après que t'as fini l'affaire : et si jamais, m'n amour, commint qu'in va l'appeler ? Et t'peux ête seure que s'i s'infuit bin vite, bin lin, alors ch'est que ch'n'étot qu'un halbran. Mais si jamais i d'meure tout près d'ti et qu'i t'dit sans hésitation : ben, si ch'est eune fille, Danielle, et si ch'est un garchon, Léon, ch'est qu'i est tout seul, qu'i t'aime vraimint bin, et que t'peux raconter d'ssus quand i faudra faire l'grand saut vers l'mariache. » Tout ertournée par l'conversation, Marguerite, elle s'dit qu'elle est prête, et tant pis pour l'péché, à l'prochaine occasion, elle f'ra ainsin. L'samedi d'après, elle s'ertrouve dins l'lit avec Bernard, l'p'tit garchon d'Jules Louloute, l'pus grand cinsieux du village. Après avoir fait l'affaire, Marguerite, elle s'ertourne d'zeur Bernard et tout bell'mint li dit : « M'n amour, et si jamais, commint qu'in va l'appeler ? » Tout estomaqué, Bernard i sautchelle in bas du lit, ermet s'marronne tell'mint vite qu'i li craque eune gambe, attrape ses orlets, s'belle quémiche et s'infuit comme un vrai lapin. Marguerite, fell'mint saisie, s'rind compte que l'conseil de s'maman, il est vraimint bin, comme cha elle pourra faire eune sélection naturelle des garchons bin tout d'suite. Plusieurs mos passent et un certain nombre d'garchons passent aussi dins l'lit d'Marguerite. Is ont tertous l'même réaction allergique et prennent l'gambe à l'cou pus vite que l'TGV in pleine vitesse. Jusqu'au jour d'ù que Marguerite, elle quait d'zeur un Jaco, l'p'tit pourchau, comme i dit sans doute l'garchon boucher. Les ov'là dins l'lit, après eune fort belle affaire, Marguerite pose l'question fatidique, vir cruciale. « Et alors, m'n amour, et si jamais, commint qu'in va l'appeler ? » Jaco, i saute in bas du lit, saque su s'préservatif, li fait chinq nœuds bin serrés, elle rue dins l'poubelle, elle saque l'sac qu'i avot mis d'dins, li fait tros nœuds et rue cha par l'ferniête qui étot d'meurée ouverte. I s'ertourne d'zeur Marguerite et li dit tout d'aine : « Eh ben, mi j'te l'dis, si jamais ch'ti-là i sort de là, in l'appellera Chasseur MacGyver. »